بسم الله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, kita bersyukur berataan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan ucapan alhamdulillah sebagai ucapan terima kasih kita kepada Allah Subhanahu wa taala atas nikmat, banyak nikmat yang diberi Allah. Mudah-mudahan kita berataan ini digolongkan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai hamba nang bersyukur. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan kita berataan mendapatkan syafaatnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sehingga dengan sabab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah memberi kita nikmat kena di alam kubur, menjauhkan kita daripada azab, dan mudah-mudahan Allah mengumpulkan kita berataan dengan keluarga kita, guru-guru kita, muslimin wal muslimat berataan, terlebih kuitan kita berataan kena di hadapan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Malam ini kita menunaikan pulang sebagai kewajiban gasan kita berataan. Kewajiban salah satu nang wajib fardhu ain gasan kita muslimin wal muslimat, yaitu masalah diwajibkannya kita berataan menuntut akan ilmu. Mudah-mudahan apa yang kita gawi malam ini dicatat oleh malaikat Allah Subhanahu wa taala sampai kena catatannya kepada Allah. Mudah-mudahan kita digolongkan sebagai orang yang beribadah, karena orang yang beribadah itu berartinya bukan Tuhan. Jadi orang nang hakun bakaku hamba inya beribadah, beribadah inya kada beraku Tuhan. Mudah-mudahan pulang kita ini diberi Allah Subhanahu wa taala biberkati habibuna Sayyidina Muhammad, diberi pertolongan bertaubat sebelum mati, diberi keringanan kena dikala menghadap akan syakaratul maut, diberi napa nikmat kena dijauhkan daripada azab di dalam kubur. Itu harapan mana kita lawan Allah dengan berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Muhammad ibn Abdullah. Jadi nang membawa kitab kita langsung masuk nasihat nang ke-24 langsung lah. Lihat di situ. Berkata seorang hujjatul Islam Imam Ghazali rahimahullahu taala, di dalam kitab ini ditafsir oleh ulama. Jadi ulama menafsirnya sudah. Karena kita ini tanpa ada ulama kita kada tahu memaham apa-apa. Kada tahu kita memahaminya. Jadi ulama itulah nang maulah kita ini paham sababnya tadi. Karena ulama nang mengumpulkan ada di Quran, nang ada di hadis, lalu kita nyaman memakai. Makanya siang tadi aku berkisah kayak Al-Quran misal. Al-Quran menyuruh misal aqimis shalah, kayak itu aja, kerjakan sembahyang, wa atuz zakah, bayarlah zakat. Caranya kayak apa? Ada tahu caranya lah, kada dari Al-Quran. Ada dijelaskan di dalam hadis Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam cara-caranya.
kada kawajo kita menyimpulkan lalu ulama nang mengumpulakannya. Nah nya berkat ulama, berkat ulama lah, itu berkat ulama. Jadi berkata Al-Imam Hujjatul Islam dalam kitab ini yang ditafsir oleh ulama, adapun jasidin 4 perkara nang perlu ikam kerjakan ialah ini nang perlu kita gawi di penghujung kitab nih. Pertama jasidin, hendaklah engkau mengukur pergaulanmu dengan Allah. Sekira-kira jikalau hambamu bergaul kepadamu seperti pergaulanmu dengan Allah, maka engkau merasa puas hati dengan kelakuan hambamu itu dan engkau tidak merasa marah. Jadi mengukurnya, ujar Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala, coba pang diukur, aku nih banyak bergaul lawan manusia kah, banyak bergaul lawan Allah kah? Aku nih banyak hati kunina, muntung kunina, talinga kunina, mata kunina, banyak bergaul bepandir mendengar manusia kah, banyak mendengarkan Allah kah? Ukur aja sidin, ukuri. Nah kita mau untuk kumpul lah, ada mungkin di situ melihat Allahnya jarang. Nah jasidin, nangka itu juga ikam bila banyak tak kumpul lawan Allah, Allah kada sarik, Allah kada sarik. Makanya ada sebuah kisah, ada orang tu taat benar lawan Allah, tahu-tahu orang nang taat ini ada aja masalah terus, padahal orang ini taat lawan Allah tapi masalah selalu ada. Ditakunakan oleh malaikat nih lawan Allah, ya Allah, maka inya itu orang nang taat lawan pian. Jaka ibarat nih, kenapa inya itu selalu banyak masalah, banyak musibah? Apa jar Allah? Malaikat, aku tuh indah tapi sah lawan inya. Inya itu bila ada masalah menangis, mengadunya lawan aku, datangnya lawan aku. Nah di situ pangjar Allah Subhanahu wa taala, aku tuh sukanya tuh datang lawan aku. Inya bila aku bari nyaman, inya kada ingat. Aku bari inya nyaman, inya kada ingat. Amun inya banyak masalah, ada problem jurang ingat lawan aku jar Allah. Di situ aku suka. Nah ini, itu juga kita lah. Diberi nikmat kada ingat, bah diberi sakit tasbih gitu kada lapas di tangan, itu lah. Waktu garing wah tasbih ini di tangan aja, kawal gin belang, astagfirullahaladzim, astagfirullah, belang kawan apa masuknya astagfirullah, itu bang nih makan jual aja kawan, astagfirullah, bebayat untung waras sudah, ampih sudah. Ayo aja kita membalas nenggaring semalam. Nah, jadi ujar Imam Ghazali, jadi apa nang engkau tidak suka bagi dirimu dari perbuatan hambamu nang mujazi. Di sini lihat ini, artinya hambamu nang dipakaikan dalam bahasa aja. Artinya apa? Banyak istilah kata nih, catatan batisnya, catatan kaki jar kitab. Karena sebenarnya bukan hambamu. Jadi ujar Imam Ghazali menyatakan banyak ay orang nih bepander. Kisahnya napa? Aku nih jar kada kawakar terhubung lawan Allah. Aku nih sedikit pun kada pernah lupa lawan Allah. Aku nih amun muntung tuh kolera bepander aja. Aku bejikir tuh bang sudah. Apa jadi Imam Ghazali? Pander aja. Gawinya kada ada jua. Nah ini orang nang bojonya itu jadiakan Allah Subhanahu wa taala tuanmu yang sebenarnya. Artinya apa? Di dalam kitab Hidayatus Salikin, jadiakan dikala ikam dalam perjalanan hanya ada Allah kawan ikam.
sampai ikam dikubur kena ikam duduk menyurangan, ikam menyurangan di rumah, ikam jauh pada orang. Nah ini Imam Ghazali memadahkan, jangan pandai aja. Oh kisahnya sama ilmu, kisahnya aja, kisahnya tadi gawinya kada juga. Orang nang bujur tuh gawinya, orang bahari kada banyak kisahnya, gawinya gitu orang bahari. Kada kita kada bekisahnya lancar, gawiannya kada juga. Nya kada kita nih kada juga. Bahkan terpakai itu kadang-kadang terpakai nang semacamnya aja, seluasnya kada. Orang bahari ilmunya jurang sakilan, pemakaian tengah dua dapak. Kada kita wah ini kada ilmunya kisahnya 10 meter 10 dapak, pemakaian setengah kilan. Nah ya. Orang bahari ilmunya tapi ada, tapi dipakai orang banyak pemakaiannya orang bahari pada ilmunya. Nah orang bahari makanya jar orang bahari itu nang banyak mati bakaramat jadi lah ya, nang bahari juga mata menjadi hantu juga banyak juga. Nah nang kedua pulang segala perkara ini nang kam gawi jadi Imam Ghazali nang hendak ikam buat bagi orang lain. Jadi jadi Imam Ghazali rahimahullahu taala apapun segala perkara ini apapun nang hendak ikam ulah, nang ikam gawi, apapun nang ikam gawi, tapi gawian itu berkaitan lawan orang. Artinya gawian itu kada gawian kada sorangan aja. Gawian itu berkaitan lawan orang banyak, menyangkut orang banyak tadi. Apa nang digawi? Gawian itu menyangkut orang banyak. Misal nih, kita nih apa aja nang digawi, tapi menyangkut orang banyak. Hendaklah ikam ukurnya bagi dirimu dahulu. Ukur dahulu jadi Imam Ghazali gasan diri ikam. Jadi apa nang ikam suka orang lain lakukan terhadap dirimu, maka buatlah perkara nang seperti itu terhadap orang lain. Ikam tuh pada suka menggawinya, kenapa orang lain ikam bawa? Nah, ya. Orang lain ikam bawa. Karena iman seseorang hamba tidak akan sempurna sehingga ia mencintai bagi seluruh manusia apa nang ia mencintai bagi dirinya sendiri. Nyatakan mana ini dilihat dulu. Nang ketiga pulang, bila ikam jadi Imam Ghazali belajar satu ilmu, bila ikam ini menuntut ilmu, satu ilmu aja lah ikam belajar nih, harus banyak ada. Bila ikam belajar satu ilmu, aku sudah belajar aja kada mungkin lagi, oh kada apa-apa. Atau lihat di kitab situ, engkau memutalaah kitab, kan memutalaah itu membaca pulang apa nang dipelajarakan guru. Maka jadi Imam Ghazali rahimahullahu taala sayukyanya bahwa ilmu yang kau pelajari itu akan memperbaiki hatimu dan membersihkan jiwamu. Jadi ilmu nang dituntut itu baik ikam belajar maupun ikam memutalaah kitab, nang pertama-tama dibaiki itu diri seorang dulu. Bersihkan apa nang dibersihkan? Jiwa ikam nang dibersih, hati ikam, hati itu nang bersihkan. Jadi bila belajar ilmu itu hati itu bersihkan. Apa nang dibersihkan? Jauhi sifat nang dicela oleh Allah. Artinya Allah aja mencela, Rasulullah lebih lagi. Nang mana sifat Allah aja melarang, nang ada sembuh di hati. Kayak itu juga Rasulullah. Kayak sifat iri, dengki, jauhi. Ikam katujuh mahasud, itu keluar dari hati. Ikam katujuh memfitnah, itu keluar dari hati.
Akhirnya napa? Ikam napa? Berbuat zalim pun itu tumbuhnya dari hati. Semua itu tumbuhnya dari hati. Berasihakan dahulu hati. Karena bila hati ini bersih, insya Allah ibadah pun bersih. Nya hati dulu. Amun hati itu rigat, hati itu kada bersih. Iya apa nang digawe itu? Kada bujur. Kenapa? Hatinya pun kada bersih. Niat tuh ada aja terus hati. Hati diberasihi. Limbah itu jar Imam Ghazali rahimahullah taala apa nang diberasihakan pulang? Jiwa ikam. Hati jiwa itu apa? Ruh. Jaga ruh ikam. Karena bukan raga. Kalau raga itu badan, kalau jiwa itu ruh. Jaga bujur-bujur ruh ikam. Jangan ikam bawa wadah karuan, jangan ikam bawa wadah nang kada baik. Hati diberasihi, jauhi dari sifat iri, dari sifat dengki, jangan katuju mahasud, jangan memfitnah. Jiwa pulang, jauhi pulang dari sifat uzub, sifat sum'ah, sifat takabur, sifat ria, sifat sombong, jauhi. Seperti hal jika engkau mengetahui bahwa umurmu hanya tinggal 1 minggu aja lagi. Sebagaimana ikam ketahui jar Imam Ghazali, ikam merasa umur itu seminggu aja lagi. Bila umur itu sudah parah, ada macam-macam tak? Lah, maka sudah pasti engkau tidak akan sibuk dengan ilmu fikih atau ilmu nang dalam-dalam. Ikam kada sibuk mencari ilmu nang dalam-dalam ya kisah, memakai kada, memakainya kada. Dan ilmu khilaf apa itu antara mazhab dan ilmu usul dan ilmu kalam dan seumpamanya. Artinya ikam kada sibuk di situ aja kada. Kada sibuk mencari ilmu nang semacam artinya bertujuan aja kada. Kalau aja aku belajar, jakanya nang mencari Tuhan aku umpatai. Masalah fikih itu aja itu kanakan mungkin bisa. Nang dicari aja mengenal lawan diri itu nah aja supaya kita ini jadi Tuhan. Nah, nya kebanyakan sampai itu kebanyakan orang menuntut ngaran belajar kada, menuntut ilmunya bujur-bujur kada, lawan ulama kada lain juga bekesah sama tiap orang. Iya kayaknya sampai napa memadahkan Nur Muhammad Qadim jar ya lah. Kayak apa itu? Sampai ke situ tuh nyawa nafsirakan memadahkan ada dengan sendirinya. Makanya napa? Qultu ya Rasulullah bi abi wa ummi akhbirni an awali syai'in khalaqahallahu qabla al-asya. Qala ya Jabir ya Rasulullah innallaha khalaqa qabla al-asya inura nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Makhluk nang pertama-tama selain zat Allah Ta'ala nur Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qadim datang mana? Datang mana? Muhaddas nang bujurnya. Muhaddas itu diadakan, pahamlah. Dari situ lalu pecahlah menjadi nang ini. Karena dari nurnya Rasulullah itulah dijadikan apa-apa. Jadi bukan qadim, ya ketinggian dari belajar. Kisah nang hayal bekas mangkang tertawa. Datang mana? Muhaddas, hati muhaddas itu hanyar dijadikan, kayak itu pahamlah. Siapa nang menjadikan? Allah Subhanahu wa taala. Jadi bukannya ada dengan sendirinya, nang ada berdiri dengan sendirinya itu qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kada beranak dan kada diperanakakan. Lam yalid wa lam yulad. Ini menyimpang sedikit. Kalau
toler aja aku belajar mau pada mencari Tuhan. Kenapa nangka itu? Lah kita kembali ke kitab. Kenapa ujar ulama, ujar Imam Ghazali rahimahullahu taala, ikam belajar fikih, ikam belajar ilmu khilaf, ikam belajar ilmu usul, ikam belajar nang ilmu kalam, ikam belajar ilmu seumpamanya nang mana aja ikam tuntut, amun hati ikam masih rusak, hati ikam masih rigat, hati ikam kada baik, jiwa ikam, ruh ikam kada bujur, kada baik, napa jalsidin? Segala ilmu yang aku sebutkan tadi tidak memberi faidah lawan ikam. Ada jadi apa-apa? Mun bekesahnya hai, bekesah. Tapi penyakit itu masih ada di hati. Penyakit itu masih ada di hati. Apalagi syirik. Kadosa syirik gana nang halus sejadah. Nang halus sejadah. Aku memingkut nang ampun ujar Allah aja bang, kada kawa harus memakai ampun Rasulullah. Makanya sudah dikisahkan tadi contoh nih, mun hendak memakai Al-Quran aja nih lah, nih hendak memakai Al-Quran aja nih, kita ulang aja, mun hendak tuh memakai Al-Quran aja semata, hendak memakai Al-Quran aja, napa aja ayat sebutin dari aja. Aqimis shalah ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam. Ayo. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang nang beriman, kutiba alaikumus syiyam, aku wajibkan atas ikam berpuasa, kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun, sebagaimana aku wajibkan orang-orang nang terdahulu. Quran menyuruh apa? Ayo bang, jangan buka hadis, jangan buka kitab ijma. Kayak apa cara berpuasanya? Ada dijelaskan lah. Al-Quran menyuruh kita bayar zakat. Kayak apa caranya? Nang mana nang sampai zakat? Ada lagi kira? Uja Allah subhanahu wa ta'ala, bayarlah zakat. Nah kayak itu aja. Nang dibayar ini apa? Nang kisah hendak berpegang lawan Allah semata tadi. Amun Rasul Nabi Muhammad tu jar, ya kita nih pang sudah kada usah lagi. Muhammad nang di Madinah tuh jar pulang kada tahunya inya sudah menghina, kada tahunya inya sudah syirik. Kenapa? Hanya memadahkan Allah aja nang ada, maka Rasulullah tuh ada juga jahir. Nanya kawala kira amun kita mau pegang semata aja, tahulah caranya. Ya ayyuhalladzina amanu, ayo apa? Aqimis shalah, kerjakanlah sembahyang ujar Allah dalam Al-Quran. Amun kada dijelaskan kayak apa caranya? Kayak apa cara berwudu, cara mandi? Al-Quran adalah menjelaskan. Kadang loh, cuma nang memerintah Al-Quran dijelaskan oleh hadis dan ijma, pahamlah. Kawala meninggalnya, kawala dipisahkan lah. Sama seolah-olah kawala memisahkan antara Allah lawan Rasulullah. Hendak Allahnya jangan dipingkut, artinya Muhammad tuh kita dipang sudah aja. Nah ini kalau luputan dari kayak jauhnya, adabnya luput, akhlaknya kadada, ilmunya sasak. Kenapa itu? Kita mengenal Allah ini karena Rasulullah sudah. Ya karena Rasulullah di mana tahu ngaran Tuhan Rabb kita tuh Allah. Cara beribadah kepada Allah pun kita kada tahu, jangan ada dari Rasulullah dijelaskan pulang oleh ulama nentona nang nyaman. Kadanya kau langsung kita ke Allah Ta'ala pang paham, kadanya kau langsung kita berpegang dengan Allahnya pang langsung kada kawa, kada ada jalannya. Rasulullah itu nang kita pegang, makanya jaga adabnya, jaga. Jangankan kita lawan Allah, lawan Rasulullah itu bersirik kan? Syirik nih tuh kata tinggian kita lawan Allah lawan Rasulullah tuh nah kada beradab menjadi syirik, lawan kuitan aja nah ada pengalih-alih. Ini kira insyaallah kena tonton ini kita setumat kita baca kitab Daqiqul Akhbar pulang, masalah apa? Masalah orang nang meninggal. Jangankan lawan Allah, lawan Rasulullah
kita tuh bepander lawan kuitan, bepander lawan kuitan tahu kita penyarikan, lalu sampai kuitan tuh begamat, anu nyajar kuitan bila inya dikarasinya mahamuk kena begamat kuitan bepander nih, kuitan tuh begamat indah tadi kalau anak tuh sarik nya kada kalau dikarasi jar bahagia begamat aja gin melawannya anu nak jan apa jan anak adanya kayak itu pang jar kuitan abah nih nak kayak kada berduit pada beli terus itu aja ukurannya sudah sirik abah nang bala pandir abah nang bakalah adanya apa lagi hukumnya sudah bekapiran itu begamat aja supaya napa kada belawan lawan anak tadi apalagi lawan Rasulullah lawan Allah menghilangkan pulang Rasulullah jangan dikaji nya ke situ timbulnya mengesahkan diri seorang aja lagi jar Muhammadnya tuh ya kita nih pang sudah nang di Madinah tuh jar wafat kita nih pang lagi lawan Allah nah ini kayak apa ambilannya kejadian kada berguru bujur-bujur lah kada berguru bujur-bujur lalu japa jar kitab jar Imam Ghazali rahimahullah ta'ala bila ikam kada memberasihakan hati ikam nang mana ilmunya ikam tuntut sia-sia berataan tahulah sia-sia dalam keadaan ini sudah tentu engkau hanya sibuk dengan muraqabah hatimu kisah berhubungan dengan Allah mempelajari sifat-sifat kejahiran jiwamu nah tadi dikisahkan kalau ikam cari bihimat kisahnya lama nampak tuh jurang nyanang mendengarin Allah nang melihat Allah jangan berkata ini Allah juga siapa sia nang itu jangan dijalankannya lihat di situ nah dan berpaling daripada urusan keduniaan dan engkau akan sibuk pula mengisi hatimu dengan cinta akan Allah dan beribadah kepadanya dan memakaikan dirinya dengan sifat nang baik jasiden orang nang iyanya semuaan itu berasihkan bilanya hati sudah bersih menggawi apapun ikam jadi bujur karena hati itu dulu nang menyuruh tuh hati. Wahai anakku yang tercinta jar Imam Ghazali rahimahullah ta'ala dengarlah nasihatku ini baik-baik nah pikirkanlah isinya semoga engkau kelak mendapat keselamatan amin ya Allah ya Rabbal Alamin dan jawablah engkau dan cobalah engkau pikirkan jar Imam Ghazali seandainya engkau telah diberitahu bahwa sang raja satu minggu lagi akan memilih engkau sebagai mantri maka apakah kiranya engkau buat selama 1 minggu ini jadi jar Imam Ghazali mengistilahkan andai kata tuh ada raja ujar raja ikam seminggu lagi ku angkat jadi menteri apa nih ikam olah maka dalam masa 1 minggu ini sudah pasti engkau tidak akan mengerjakan sesuatu kecuali perkara yang engkau sangkakan sang raja akan melihat dan memperhatikannya sama ada pakaian tubuh badan, rumah hamparan dan seumpamanya. Bah mendengar kabar artinya seminggu lagi ujar raja ikam kau pilih jadi mantri pasti nang digawi ujar Imam Ghazali napa wah menyiapkan pang sudah menyiapkan rumah pakaian ini pacangan diangkat pang ya nah sekarang jar Imam Ghazali engkau pikirkan baik-baik nah telah aku katakan tadi anak engkau adalah seorang nang cepat paham dan perkataan yang sedikit sudah mencukupi bagi orang nang bijak. Rasulullah SAW ada bersabda, Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila a'malikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa niyatikum. Sesungguhnya ya Rasulullah, Allah tidak memandang kepada rupa tubuhmu dan buka pula amalanmu, tetapi Ia memandang kepada hati dan niatmu. Allah tu ya Rasulullah kada memandang tubuh ikam. Allah tu kada memandang napa rupa ikam. Allah kada memandang amalan ikam. Nang Allah pandang itu hati ikam beramalan tu kayak apa? Hati ikam menuntut ilmu tu kayak apa?
Hati ikam dikala ikam bersedekah kayak apa? Hati ikam waktu beribadah kayak apa? Di situ nang dipandang Allah. Dilihat oleh Allah. Nih, usali ya Allah Ta'ala tinggi panjang barang ini benyaring pulang mata melirik ke higa. Sakalinya ketahuan Allah Ta'ala supaya dilihat mintuha ya Allah Ta'ala sakalinya kulan ini Allahu Akbar sakalinya apa supaya orang mendengar. Hati bahaya hati ini nah bahaya benar niat kita. Dan jika engkau mau memperdalami hal nang bukannya dengan hati, maka hendaklah engkau merujuk kepada kitab Ihya Ulumuddin dan yang lain dari kitab karanganku jadi Imam Ghazali rahimahullahu taala. Dan sini dululah kita sambung. Minggu akan datang mudahan kita panjang umur, kita sehat. Nang ini dulu dipakai. Anu hati ukur bujur-bujur. Hati yang diukur bujur-bujur. Kita membuka pulang mudah-mudahan makin mengatakan kita lawan mati, makin mengatakan kita lawan paraknya sudah janji Allah lawan kita. Masalah kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap nang bernyawa jar Allah pasti mati. Nang sudah-sudahna bulikan inya sampai sudah janjinya. Jadi kitab ini kita pelajari. Mudah-mudahan menjadikan taguran lawan diri kita nih. Nang baik bertambah baik, nang kada baik mudahan ampih. Mudahan ampih kadanya tuh surang jua pulang, hakun kada baampih, sadar kada kayak itu. Namunnya kada jua ya sudah ya. Sudah ya. Jadi malam ini kita menarusakan apa jar minggu tadi. Berkata ulama Al-Imam Abdul Rahim bin Ahmad Qadhi dalam kitab ini, ujar sidin apa? Aku ulangi sedikit lah. Payanzuru mayyad'u lahu wa mayyahzanu alaih. Ruh jar ulama itu bisa melihat, makruh itu bisa melihat mayyad'u lahu, melihat siapa nang berdoa gasan inya. Misalnya nih ijo berdoa gasan umma abahnya, kalau pang nang didoakan tuh kada melihat kada. Kayak apa jar caranya melihat? Misalnya kuburannya misalnya nih disampit sana, sorang di sini. Misalnya kayak apa jar inya melihat? Ujar ulama, ruh tuh nyaman benar datangnya. Inya nang jadi ngalih nih karena ruh itu masih bersimpan di dalam jasad. Contoh nih kita nih lah berjalan ke Kapuas, tulakan ke Kapuas. Bengarannya ruh tuh masih berkawan lawan jasad, menyatu lawan jasad, mau kada mau berkendaraan kah, bakolotok kah, bamobil kah, bapak membawa jasad nang ada nih nah. Amun ruh tuh sudah lapas daripada jasad, nyaman nanya mendatangi, kadanya kada ada lagi nang menghalangi. Jadi orang nang meninggal itu lah, inya tahu mayyad'u lahu, siapa nang berdoa gasan inya. Oh nang ini jadinya rancak dia guru sakumpul mengirimi aku nah. Nang ini nah ujar itu kelampaian misal nih nang dia alim ujar kuitan nang ini rancak datang maelang apa mandoakan aku nah. Tahu kalau bang kada tahu kada tahunya bahkan apanya payanzuru mayyad'ulahu wa mayyahzanu alaihi. Nah siapa nang berdoa wa mayyahzanu, siapa nang sedih alaihi atas dirinya, tahu. Dingatakanlah nih keluarga kita ada meninggal dua bini nih, ini ada ngasih, jangan sedih. Bila sedih laki-laki nang dikubur pun tobat sedih, pahamlah. Walaupun hati kita menangis, maulah kada menangis, jangan tunjukkan, jangan
Kenapa? Inya tahu yad'u lahu wa may yahzanu alaihi, siapa nang berdoa lawan inya, siapa nang sedih inya tahu. Inya misalnya ulama apa meninggal, kita sedih hati. Ada hadisnya, malam yahzan bimautil ulama bahwal munafiqun. Bila ikam kada sedih hati meninggalnya ulama, bahwal munafiqun, maka ikam orang munafik. Bila ulama tu orang alim tu meninggal, lah orang alim meninggal, ikam kada sedih, bahkan senang hati. Misalnya nih, syukur aja mati, kada ada madahi, apa aja madahi terus, menyinggung terus, halang-halangi terus. Jangankan ikam kayak itu, ikam kada sedih aja. Orang alim meninggal kada sedih, bahwal munafiqun, ikam orang munafik. Sampai kekuitan ikam tuh buat munafik. Jangan pulang ikam bepandir. Syukur aja yalah. Matiinya aja. Harayan nang bermaksiat, kasihannya lah jadi pulang. Nah, kada ada kawan bermaksiat. Ulama, kenapa? Karena hilangnya cahaya, tahulah. Lampu itu nah hilang, kenapa ikam bersyukur? Nang penerang tuh pajah, kenapa ikam bersyukur? Sedih, sedih. Dikitlah musibah. Meninggalnya ulama itu musibah, tahulah buat kita. Musibah, kada ada lagi nang mendoakan, kada lagi lebih musibah lagi bila kuitan nang meninggal. Kenapa garang? Bila abah meninggal nang mendoakan kita sikung sudah kada ada doa nang kabul. Meninggal pulang ummah habis doa nang kabul, kita kada bisi lagi. Mun bebinian untung. Tak laki. Lakian bang. Abah meninggal, ummah meninggal. Maka doa nang kabul ada di situ. Amun babinian tetap inya menjaga kelakinya, ada aja masih lelakian nang ngalih benar, beban benar ya lah. Jadi tahu lah, ikam berdoa gasan nang meninggal, tahu nang meninggal nih. Nah, faiza tammal haul, bila ganap setahun, haul aja kita, haul itu setahun. Setahun. Rufi'a ruhuhu ila haisu yajtami'ul arwah ila yaumil qiyamah ayyawma yunfakhu bis-sur. Bila ganap setahun, ruh orang nang beriman itu diangkat inya. Kemananya diangkat? Kawadahnya berkumpul. Siapa nang berkumpul ini? Nang sejalan setahun roh itu. Lalu diandak. Inya misalnya lawan kuitannya bagus, terkumpul lawan kuitannya, lawan peguruannya, lawan siapa-siapa inya. Kenapa? Al-mar'u ma'aman ahabba. Seseorang akan dikumpulkan lawan orang nang dicintainya. Setahun meninggal sudah. Ikam akan dikumpulkan lawan orang nang ikam cintai. Siapa-siapa nih ikam cintai, siapa nih ikam suka, ikam akan berkumpul lawan inya. Biar seorang kada manggawi, tapi seorang cinta lawan nang bagus, insya Allah seorang dikumpulkan kena lawan nang bagus. Biar ikam ahli ibadah, ahli kebaikan, tapi ikam cinta dan suka lawan nang kada baik, ikam pun akan dikumpulkan lawan orang nang kada baik itu. Dikumpulkan kena. Jadi tak kumpul tak, kada betah kada kumpul. Nah, iya. Disitulah kumpulan berataan. Jadi masalah ruh, ini masalah ruh lah. Buliklah ruh tuh ke rumah. Ruh tuh buliklah ke rumah nih. Misalnya orang tuh meninggal, roh tuh buliklah ke rumah.
wa yuqalu ruhu Muhammadin alaihi salam tahtal arsh yasta'zinu lailatal qadri minallahi bin nuzuli liyusallima ala jami'il mu'minina wal mu'minat payamur alaihim. Ada nang berpendapat dalam Al-Quran lah ini masalah ruh di surah Al-Qadar ayat 4. Napa kisahnya nih? Adalah ruhnya Rasulullah itu di bawah arasy. Ini Al-Quran menjelaskan ruhnya Rasulullah itu meminta izin kepada siapa? Tahtal arasy yasta'zinu lailatul qadr. Apabila itu minta izin kepada Allah apabila malam Lailatul Qadar. Apabila malam Lailatul Qadar banyak pendapat 20 sampai terakhir, ada yang pendapat awal Ramadan sampai akhir. Jadi ruhnya Rasulullah itu meminta izin lawan Allah malam Lailatul Qadar itu turun nisidin. Bapan ini sekalinya Rasulullah minallah bin nuzuli liyusallima ala jami'il mu'minina wal mu'minat fayamuru alaihim, supaya Rasulullah itu kawam mengucapkan salam lawan Islam nang orang beriman laki-laki dan orang nang beriman babinian lah. Lalu napa pulang? Fayamuru alaihim, lalu ruh Rasulullah itu lewat di hadapan ruh-ruh orang nang beriman ini sekalinya tiap malam Lailatul Qadar. Orang kita pang pulang ini keluarga kita nang sudah meninggal nih, ya kuitan, ya peguruan, ya bini, ya laki. Wa yuqalu ruhul aqribai minal amwat. Ada tafsir lain mengatakan nang masalah di surah apa? Al-Qadar ayat 4 itu tadi menafsirkan kayak ini. Nang tafsir sebuting tadi mengenai ruh Rasulullah. Nang tafsir di sini mengisahkan apa? Ruh orang nang wafat minal amwat yaquluna ya Rabbana ya Rabbana anzal lana bin nuzuli ila manazilana hatta nara auladana wa iyalana. Roh nang meninggal nih tadi bapak nang sudah meninggal nih berdoa ya Rabbana, wahai Allah, wahai Tuhan kami, azan lana binuzuli ila manazilana hatta nara auladana wa iyalana. Baapainya ya Allah jangan nih berkisah nih bari pang kami nih izin jangan meninggal nih izin bapak ya Allah bapak ikam izin nih kami hendak maelangi turun ke rumah-rumah kami, hendak maelangi rumah bapak hatta naro auladana wa ayalana, supaya kami ujar roh ini kawa melihat anak kami dan keluarga kami, wa auladana anak kami, wa ayalana. Jadi dalam kitab ini menjelaskan ruh nang sudah meninggal itu meminta izin kepada Allah, terutama di malam Lailatul Qadar. Malam lain pang kena dulu kita tarusakan di kitab malam apa-apa nang nyata itu minta izin supaya diizinakan hendak bulik ke rumah. Lalu ujar Allah bapak ke rumah tuh bapak ulun hendak melihat auladana anak ulun wa iyalana dan keluarga ulun, hendak melihat minta izin lawan Allah. Nah di malam
Lailatul Qadar. Terlebih pula kama qala Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma. Jadi berkata Sayyidina Ibnu Abbas radhiyallahu an, "Idza kana yaumul aid wa yaumu asyura wa yaumu jum'ah jum'atul ula min Rajab wa lailatul nisfi min Sya'ban wa lailatul qadr wa lailatul jum'ah." Ujar Ibnu Abbas, nangka itu juga bila yaumul aid, hari raya Idul Adha, wa yaum asyura, hari Asyura 10 Muharram. Ini Ibnu Abbas mengisahkan hari raya Idul Fitri, lah yaumul aid, Idul Adha, Idul Fitri, Idul Adha, ruh yang meninggal itu balik ke rumah. Inya balik ke rumah. Ini utama malam apa? Hari raya Idul Fitri, hari raya Idul Adha, wa yaumul Asyura 10 Muharram. 10 Muharram. Inya balik ke rumah. Bapak inya balik ke rumah, hendak menjanguki anak lawan keluarga. Wa yaumul Jum'ah, hari Jumat, Jum'atil ula min Rajab, hari pertama di bulan Rajab, Jumat pertama. Babila nang nyata tadi mendikisahkan babila roh tu bulik babila malam Lailatul Qadar, hari raya Idul Fitri, hari raya Idul Adha, Jumat pertama 10 Muharram, Jumat pertama di bulan Rajab, wa lailatul nisfi min Sya'ban, wa lailatul qadr, wa lailatul jum'ah, dan malam nisfu Sya'ban, limbah itu pulang wa lailatul qadr, dan malam Lailatul Qadar, wa lailatul jum'ati, dan malam Jumat. Roh yang meninggal, keluarga kita yang meninggal, baik kuitan pakaian siapa-siapa, malam Jumat itu datang. Nya datang ke rumah, malihatinya datang ke rumah. Takhruju arwahul amwat min kuburihim, lalu ruh itu keluaran berdataan dari kubur-kubur mereka. Nang malam itu tadi, babila tadi malam Lailatul Qadar lah, malam babila 10 Muharram, malam Jumat pertama bulan Rajab, malam nisfu Sya'ban, malam Lailatul Qadar, terus sudahlah malam hari raya Idul Fitri dan Idul Adha, malam setiap Jumat. Makanya orang bahari bilanya malam Jumat itulah sudah sore bersiap orang bahari menyiapkan apa? Menyiapkan kopi manis, jar kopi pahit, siap-siap baca Yasin. Nya datang ya, bujur sekalinya datang. Bapak inya datang nenek. Takhruju arwahul amwat min kuburihim, keluaran ruh-ruh orang yang meninggal itu dari kubur-kubur mereka. Wa yaqifuna ala abwabi buyutihim, lalunya kemanaan? Mereka itu berdiri di hadapan lawang. Nah, abwabi buyutihim, di hadapan lawang nama rumahnya. Berdiri inya bulik berdiri di hadapan lawang.
Nah, di dalam kitab nang lain, inya datang, ini mau kada salah di kitab Ar-Ruh, mau kada khilaf juga kitab Al-Janais, pun ada di situ dikisahkan datangnya orang yang meninggal itu tiap malam Jumat itu inya datang batarumpah, inya datang berdiri inya di hadapan lawang. Dalam kitab nang lain berdiri di muka rumah bekuriak inya. Nah inya didatanginya. Jadi jangan menyangkalnya abahku tuh jar meninggal disampit juga jar, aku di sini kada apa-apa bermaksiat, kada tahunya tetap didatanginya. Inya turun pada keluar pada minta izin kepada Allah itu hendak mendatangi anaknya, pahamlah. Dilihatlah berdirinya di hadapan kemana anaknya. Wa yaquluna tarhammu alaina fi hadhihi lailatul mubarakah bisadaqatin aw biluqmatin. Lalu ruh itu bepander, ruh nang datang ni bepander. Apa ujarnya? Bebuahan nikam tunah, jangan buat ini bepander nih. Kasihani kami di malam ini nah. Datang. Jadi ruh nang meninggal tuh kasihani aja kami ini nah. Kayak apa caranya? Bisadaqatin au biluqmatin. Caranya kayak apa? Ikam bersedekah walaupun ikam memberi sesuap makan aja. Makanya aku memadahkan ada nang bagus tumatan kami sore barang aja bersedekah tuh memberi orang sesuap nasi barang, karena nang meninggal itu berharap benar datang ke rumah tuh kasihan aja kami nah barang aja ikam nakaina bersedekah lawan orang tuh apakah ikam ulah sesuap nasi barang ati bubur apakah ikam gasan orang supaya apa? Supaya kami ini nah tak anai juga ini roh lah. Fa inna muhtajuna ilaiha, karena ujar roh kami perlu benar dibantu nak itu. Perlu benar. Artinya apa? Nang ikam ulah tuh perlu benar kesanku. Luar biasa parlunya. Walaupun sesuap nasi, apalagi 10 piring. Lah. Nah, ini. Fa'in bakhaltum biha walam tu'tuha. Jadi sesuap nasi itu barang aja. Makanya Imam Ali tuh karamallahu wajhah, sidin bilanya hendak makan tuh duduk dahulu itu Imam Ali. Ujar Sayyidatu Fatimah, Sayyidati Fatimatul Zahra. Baapa duduk? Ujar Sina Ali, madang orang lewat, nyaman membuatnya makan. Jadi artinya bersedekah tuh orang buat makan kan jadi sedekah lawan seorang. Nah itu nah. Lah. Karena ujar orang nang meninggal ini, ujar ruh nang meninggal ini, fa inna muhtajuna ilaiha. Kami ini apa? Perlu benar sedekah hikam itu nah walaupun sedikit. Fa in bakhaltum biha walam tu'tuha. Bila ikam pangisit, bakhaltum pangisit. Fa in bakhaltum bila ikam, maka apabila ikam pangisit biha. Nah, lawan itu tadi walam tu'tuha. Ikam kada memberi sedekah nih. Lawan itu adalah ikam pangisit. Ikam kada mau memberi sedekah. Ujar siapa? Ujar nang meninggal kada kawa juga. Anu bahai jakai bade kubur maaina guru wae kami hendak aja bersedekah barang aja manyuap orang sasawap nasi barang
tapi kami kada bisi apa-apa, artinya makan sakit jua, ngalibanan jua makan, paham aja tuh pian bah ma'ainah jak ibarat nih. Lalu apa jeruh fazkuruna bi fatihatil kitab fi hadhil lailatil mubarakah. Ingat ikam ujar nang apa? Ujar ruh kada kawa ikam bersedekah nang kae. Kada kawa ikam memberi makan orang sesuap nasi, kada kawa jua. Apa nang kepinta? Bi fatihati baca Fatihah barang fi hadhil lailati di malam nang barakah ini nah. Lailatul mubarakah. Malam Jumat, malam Lailatul Qadar, 10 Muharram, malam Idul Fitri, Idul Adha. Jangankan ikam amun kawa bersedekah, ada banyak sesuap nasi barang kada kawa juga ikam. Ujian yang meninggal fazkuruna bi fatihatil kitab, ikam membaca surah Fatihah barang nakai nang dalam Quran nih kah fi hadhihi lailatil mubarakah, pada malam nang barakah ini. Malam apa tadi? Yaitu jadi sambat nabah ma naguru berataan mulanda akhina amina wajaddatina jiranina berataan dah wali jami'al muslimin wal muslimat. Ulun kirimi pian berataan Fatihahna. Al-Fatihah, membacanya jangan bercapat, karena per hurufnya itu akan ada nilainya. Bismillahirrahmanirrahim. Tiap huruf itu ada nilainya dan akan sampai kepada kubur. Alhamdulillahirabbil alamin, Ar-Rahmanirrahim, Maliki yaumiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sampai habis dibaca perlahan, bujur-bujur, per hurufnya tuh ada nilainya sampai ke wadana dikirimi. Bujur-bujur ditambah pulang bersedekah. Ini kuitan manokan nih. Keluarga nang meninggal memadahi nih. Anu nakai kada kawa jiwa ikam sesuap nasi. Barang aja nakai kirimi aku Fatihah barang. Bebarang baca aja lah kada. Tawasul bang dibaca bagus. Amun kada dikirimi juga bang, apa harapan sidin? Berharap nang dikirimi muslimin wal muslimat nintu lah. Ingatlah kisah di zaman dahulu seorang ulama ini ada pemimpi ini guring itu lalu bermimpi melihat orang nang sudah meninggal. Dilihatnya nang sudah meninggal, perabot orang berataan memperabutakan makanan. Perabot makanan. Ada seorang bebinian tuha, ada umpat berabut. Jadi dia seorang apa? Ujar orang nang bermimpi ini, kenapa pian berabut makanan? Jadi ujar nang meninggal nang tadi, kami kadada nang mengirimi. Cuman orang mengirim ini sedikit paksa dihambur nang itu bang kami bagi-bagi ya nang wali jami'al muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat itulah nang itu jangan kami bagi-bagi paksai perabot banyak bang nang parlu pian bang nang tuha kenapa kada berabot aku jar sidin kada parlu berabot kiriman kurutin aja anakku selalu mengirimi. Di mana anak pian? Anakku berjual serabi di pintu gerbang masuk kota Baghdad. Bangun, imbah bangun dicarinya pemuda ini. Bertamulahnya dengan pemuda ini, dilihatnya ada seorang penjual serabi. Menjual serabi, muntungnya kumat kamit. Nah, hatam menyangka Bismillahirrahmanirrahim. Baca sholawat, baca apa? Madok juga.
ditakunakan oleh nang pemimpin ini ulama. Hai seorang pemuda, apa ikam baca? Bebarang aja ulun baca salawat, jakaibat baca Fatihah ini. Gasan apa? Ulun mengirimi ulun nang meninggal. Lalu dihabarakan ulama bahwa mama ikam di sana nyaman kiriman ikam. Ada lawas kira-kira beberapa saat pulang bermimpi pulang nang ulama ini bermimpi melihat orang berbagi makanan nang merabutakannya orang banyak juga pulang beretaan memakaninya termasuk nang tuha tadi babinian ditakunakan kenapa pian empat berabut juga ujar nang babinian tuha tuh nang mengirimi aku kadada lagi mana anak pian anakku meninggal juga sudah bangun didatangi siden dicari nang laki-laki berjual surabi ini kadada lagi ditakunakan mana penjual surabi di sini kadada jar sudah meninggal hannya. Jadi ujar ruh nang meninggal kami parlu bana dikirimi tahulah parlu artinya apa ikam kada kawa bersedekah nang sesuap ngasih ni kada kawa fazkuruna bi fatihatil kitab ikam baca Fatihah barang membacanya kayak tadilah beradab sedikit bujur-bujur berduduklah iya beradab makanya baik mengajikin dahulu makanya juru ulama atau juru Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala amun ikam tu kada mengaji kayak apa ikam mendidik anak bini ikam amun bini ikam pulang kada mengaji kayak apa mendidik anak ikam amun anak ikam juga kada mengaji ilmu agama siapa nak mengirim ikam dikubur kena buntu berataan siapa nak mengirimi Fatihah barang adabnya ada katanya beberang baca bang makanya mau kita tuh berpikir berhikmat lah ayo orang nang berilmu tuh seburuk-buruknya tahulah ada zaman paat jika seseorang bila meninggal kena kamu musuhi misalnya nih memusuhi guru-guru musuhi apa-apa berdoa guru insyaallah tahu aja caranya sampai aja ke jam ke kubur nah ikam puji-puji ikam banggakan mucai aja kayak ibarat ada kawannya juga. Nah di situ kita sadar bujur-bujur nah sadari bujur-bujur baca jarsidin apa Fatihah barang nakai di mana hazihil lailatil mubarakah di malam nang mubarak berataanlah membaca ada jar kami kadang bisanya seberataan mucai bisa mucai anak buah mucai berataan hal min ahadin yatarahammu alaina bebarang aja sidin seikung barang mengasihani aku kami ini beratan seikung barang nanya kenapa gerang hal min ahadin yazkuru gharbatana masa anak ikam berapa ikong seike ikong kada mengingat aku terlalu Jepang jakai barat seike ikong kada mengingat nih terlalu benar nenek nah apa pulang ujian nang dikubur ya man sakana darana wahai orang nang mendiami rumahku orang nang mendiami rumahku jangan meninggal wa ya man nakahani sa'ana wahai orang nang menikahi anakku artinya menantu wa yaman aqama fi wasi'i qusurina wa nahnu al-ana fi dayyiqi kuburina orang nang apa bisi gadung nang gana-gana jasidin kam tahulah jangan ikam sombong jangan ikam merasa hebat kami ini nah meninggal tahulah ada artinya gedung rumah mewah harta nang banyak ada artinya ada kayaannya apa dayyiqi kuburina wadah nang sempit jua tahulaikam ada artinya apa ditakurnya pulang oleh roh wa ya man qassama amwalana hai orang nang telah membagi hak
wa yaman wahai urang nang qassama amwalana, hai urang nang membagi-bagi hartaku, dibagiakan. Makanya jurang na Pak, harta tuh bilanya nang meninggal itu hak waris, dibagi, jangan suka hendak seorang. Kada boleh menyangkut nang dikubur. Apa aja nang meninggal? Ya man qassama amwalana, wahai nang membagi-bagiakan harta-hartaku, harta kami dibagiakan. Dapat misalnya harta bagian, ikam gunakan kemana? Itu lain ampun ikam, ampun ahli waris, ampun sempurna harta. Cuman ikam dititipakan menerusakan menjaga. Bilanya waris itu dibagi, walaupun di orang bahari sebuting paku bagi dahulu. Kenapa itu Al-Quran mengajarkan, Al-Quran nang memadahi, bukan nak mengambil kada, supaya bagus karena mengikut Al-Quran, bukan kehendak seorang. Kada kita kada, siapa nang pintar inya nang mendapatnya, kadanya nang kaitu pang sebujurnya kada boleh. Makanya ditagur oleh nang meninggal, Al-Quran nang caranya membagi itu Al-Quran, bukan seorang nang maatur kada. Makanya dalam hal misal nih kita tuh meninggal kuitan, kiau qadhi atau pengulu atau nang penangah inya nang maaturakan sesuai dengan hukum. Limbahnya tuh pulang dijulung dibulikakan umat jurang, paku sepanggil aja diambil juga, tarima dahulu, hanyar ikam indah mengambil, bulikakan. Ikam kada mau warisnya haram juga. Amun diwaris haram pang kaya apa hendak membagiakannya, misalnya orangnya belum cukup umur, gaduh dahulu, itu diwaris haram, kada waris haram. Aja paku sepanggil, tongkat sebuting aja dibelah, itu ngarannya bujur dibagi. Ujan nang seikong, aku sudah menerima, aku kada mengambil nah. Bulikakan, kada apa-apa. Cuma terima dahulu karena itu harta waris. Memingkut ampun nang sudah meninggal. Bila ikam kada hakun jua, kadanya nyamanan ikam hidupnya. Jaga bujur-bujur, diatur lah. Wayaman istajalla aitama aitamana, hai orang nang menghina anak-anak yatim kami, jenang roh ini tahu inya meninggal abahnya atau umahnya, ada nang menghina anak yatim, roh tu tahu lah nang meninggal tu tahu. Bakiau terus di kiaunya ini waktunya berdiri di muka rumah nih di kiau. Nah, nang bersedekah tadi pang kita bulikakan, nang kisah bersedekah tadi kada kawa inya bersedekah nasi, bersedekah jua Fatihah itu lah. Fa in wajadal mayitu minas sadaqah wa du'ai minhum raja'a para farahan masrura. Bila inya berdiri di muka rumah, lalu ampun nang didatangi itu bersedekah sesuap nasi kah, Fatihah kah, dianuakan ini apa minas sedekah wa du'a ini minhum raja'a faraha masrura, lalu roh tu bulik pulang inya kembali bapaknya dengan apa keadaan nang kaya apa inya roh ini raja'a berbulik parahan masrura, dengan senangnya bergembira buliknya buliknya ke rumah. Senangnya kenapa? Karena anaknya atau keluarganya minantunya bersedekah, diniatakannya gasan sidin, diniatakan gasan sidin bulik inya suruh nini bulik dengan kaya apanya bulik
farhan masrura, senang bergembira inya nanya. Tapi pang pulang wa illam yajid raja'a mahzunan wa mahruman wa aisan minhum. Bila kada dikirimi pang bersedekah kada, malam Jumat mengirimi Fatihah kada. Ini dah kada nih, nang kada aja dulu, kena dulu nang lainnya. Ini nang kada mengirimi aja. Nang kita kisahkan ini nang kada mengirimi aja. Belum nang istilah kata sudah kada mengirimi, bermaksiat pulang. Kada ini kisah kada mengirimi aja dulu. Datang inya, ternyata kada ada juanang dibabariakan nih. Raja'a mahzunan, makanya berbulik kenapa? Kakubur tuh kenapa apa ya? Wa mahruman wa aisan minhum, bulik inya kakubur dalam apa? Hati sadih, sakit hati. Kenapa garang sakit hati ini? Karena kadada beisi sanggup bulik, lalu inya putus asa. Ruh ni bulik tuh sedih ruh ni bulik, putus asa. Di dalam kitab lain sidin menangis, ngoy menangis sidin. Pala naklah jasidin, pala cok lah. Nah, pala minantu kulah jasidin. Kadada lalu ikam ingat lawan aku. Kadada bulik dalam keadaan sedih sidin bulik. Ini nang kada mengirimi lalu nih. Nang kada mengirimi lalu. Menangis. Di dalam kitab lain ada riwayat lain. Sekali sidin datang, kadada nang dapat sidin. 2 kali sidin datang, kadada sesangguan. Sedih aja nih. Apa jar sidin? Nak cuk ominan toko jar sidin. Diri ikam tuh lawan harta ikam tuh ampun kok tahulah. Amun nang kay itu nak kay cuai aja kay ibarat nih. Aku bawa bulikin sudah. Baik nang ini ku ambil. Tiwas ikam kada mengirimi. Tiwas ikam kada apa? Kada menolongi aku dalam keadaan sakit nang kayak ini. Dihangkot sidin tipi. Sababnya kenapa? Dicuntan maling kah tipi ini kada tahu juga? Atau rusak kah? Bes. Minggu minggu akan datang kakak itu pulang. Ada day pulang sesangguan sedekah kadada, kada kau bersedekah bacakan Fatihah aja kada juga. Berbuat baik aja kada juga. Diambil sidin, kelotok dihanggus sidin. Mun ka itu jadi kelotok dan go bawa bulik. Ini kitab lain nih. Insyaallah sampai aja kena. Harta kita, harta si anak. Kayaannya apa? Hilang dicutan maling kah kelotok? Tinggalam kah? Tunggal butingan dihabisakannya. Habis. Makanya hanya sekadar patokan nih. Banyak benar. Waktu kuitan hidup sugih. Waktu kuitan hidup sugih. Limbah kuitannya meninggal habis harta. Banyak ada. Kenapa nah? Karena kada ingatnya, kada tahunya nang meninggal tuh bisa mengambil. Umajan kah itu kah? Seharusnya coba pangkirimi sedekah kah, Fatihah kah, jar kitab tadi apa? Habis waktu kuitan hidup jaya meninggal habis, mari jadi sisanya lagi. Tambah pulang harta nang ditinggalkan sidin, disia-siakan pulang. Dibawa ke maksiat pulang. Rumah harta sidin berkumpul nang kada baik. Jangan pulang ingat sidin. Nah inya jagalah semua akan dikiau oleh sidin kena berataan. Mudah-mudahan
apa nang kita pelajari dan aku sampaikan malam ini nah, menjadikan bahan renungan, taguran gasan diri kita nih, taguran, karena kita itu bila Allah tuh masih menagur dengan musibah kah, ujian kah, itu tandanya Allah sayang. Nang kita tahakan ini bilanya Allah sudah kada menagur lagi, jakaibat kuitan tuh kada menagur lagi, ulama tuh kada menagur lagi, guru-guru kada menagur lagi, tunggu hancurnya seorang. Nah itu nah, mudahan jadi renungan gasan kita berataan. Mudah-mudahan apa yang kita dengar malam ini sama-sama kita memutlaah, kita belajar. Ayo, nang keluarganya meninggal pasti dah. Kamis sore nang bagus. Dalam kitab lain ada Kamis Sanja, imbah asar. Karena buku catatan amal baik dan buruk kita itu dinaikkan itu malam Jumat. Ada yang meriwayatkan, jadi malaikat tuh kisahnya melihat catatan terakhir aja. Ayo bersedekah, bulan ujungnya sedekah bagus. Niatakan gasan keluarga nang meninggal apalagi kuitan. Bila kada kawajua jadi ulama Fatihah barang dikirim. Kada kawajua aja sakit muntung bekas benyanyi siang tadi ya sudah dah. Anu baca Fatihah ini paneng kepala kenapakah aja. Bila membaca Fatihah ini rasa mengerinyut kepala, mungkin seorang kebanyakan nang kada baiknya jadi dibaca Fatihah tuh iblisnya melawan kayak itu. Harus ngeling-aling. Kalau nang sarik jadi baca Fatihah tuh ya Allah, jelas macam-macam. Itu jadi dulu malam inilah apa yang disampaikan, mudah-mudahan jadi ilmu nang bermanfaat kalau kita berataan. Mudah-mudahan kita berataan ini dicatat sebagai orang nang telah menggawe ibadah. Mudah-mudahan kita makin tawadhu, kita makin merendahkan hati kita, diri kita nih di hadapan Allah. Banyak berkumpul lawan nang baik, bila kada kawa juga diam dah. Mudah-mudahan kita diselamatkan Allah dunia wal akhirah. Mudah-mudahan berkati Habibuna Sayyidina Muhammad kita dikumpulkan kena lawan kuitan kita, pakaian kita, keluarga kita, guru-guru kita, dan orang-orang alim, orang-orang saleh di hadapan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah selalu membimbing kita bibarkati Habibuna Sayyidina Muhammad. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Minta maaf, minta rela, minta ridha dunia akhirat. Mohon maaf, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.